día, buen día, buen día. Mba'éichapa opaete angirũnguéra orerechahárape g̃uarã? Péicha ñaiméma ko ko'ẽtĩme oñondive kay'uhápe ñane programa-pe. Ha 2015-pe, 50 años del SNT, ha upéicha avei 22 años kay'uhápe. Ha 17 departamento-pe rog̃uahẽvo ro'ese peẽme maitei opavavetévape, chokokuekuéra, mba'apoharakuéra, ohóta kokuépe, ohóta oficina-pe, mba'apohápe taha'eha'éape. Chupekuéra romomaitei kóicha ko ko'ẽtĩme. Buen día ro'ese avei ore angirũnguéra ñane retãgua paraguayo kuérape tetã ambuére ohóva jeko porãve rekávo, con mucha esperanza ojerejeývo ñane retãme jeiko porãve jejuhúvo. Ha upe arapykuéri jaiko migración oje'e upévape, ajépa, fuga de cerebro avei umi apytépe oĩ hína. Ha ñande águi ñamomaitei chupekuéra ja'évo Buen día América, muy buenos días Europa. Ñaiméma oñondive, maitei opavavetévape oĩ Argentina, Brasil, Bolivia, Uruguay gotyo. Buen día Venezuela, Centroamérica, buen día Estados Unidos. Buen día país bilingüe ñandeichaguáva avei ñane retãme Paraguay, bilingüe guaraní, castellano, Canadá, inglés, francés, bilingüe avei maitei chupekuéra guarã upéicharamo. Ha ko árape guarã jueves 16, 10, jueves 15 de octubre rokompartiséma penendive heta mba'e. Mba'épa roguereko diario-pe? Rohyekue'o pe mbytetépe oĩva roguenohẽta rokompartise rogueruséva peẽme upéicharamo ave. Guarani paraguayo-pe upéva. Eh? Noticias nacionales, internacionales, marandu ñane retãmeguáva tetãmbueguáva. Buen día, España, Francia, Alemania, Bélgica, taha'e ha'ehápe. Péina ko árape g̃uarã jahypýivo tavarandúpe con un poquito de folklore jaguerekóma folk latin. Péicha hína che ja'éva omyakãháme Jenny Olmedo, muy buenos días chupe g̃uarã ha iñirũnguéra teclado-pe Michael Recalde, purahéipe Jenny ahy'oguýre ohóvo Néstor Reyes. Buen día, he'íma avei peẽme ñamoñepyrũrentema. Silverio Rojas Vargas rembiapokue peteĩ música tradicional paraguaya ja'étaramo asẽta aha ñehundívo. Asẽta añehundívo con mi pena y mala suerte, akomoĩtita la muerte anive aiko rostorba. Iporãvénte aha, aiko rangue en el olvido, con el corazón herido, mbykyma che raperã, con el corazón herido, mbykyma che raperã. El infortunio inclemente se ensañó con mi destino. Aiko hag̃ua sin cariño tyre'ỹma padece. Arrogan nderehe hasta el día de mi muerte. Yo deseaba buena suerte, reikove aja pukukue. Yo deseaba buena suerte, reikove aja pukukue. No maldigo tu abandono ni tu impiadoso olvido. Agora con tu querido pevy'ánte oñoheve. Tove siempre taikove en mi mundo de martirio. kuarahy oñapymívo urutaucha che rasẽ. Pe kuarahy oñapymívo urutaucha che rasẽ. Mbykýma che raperã, aháma con paso incierto, ahekávo en el desierto che tyvymi rendag̃ua. Ikatu ko sapy'a ojetopa con el tiempo, la triste cruz de un yerto no hay quien puente rayhuha. La triste cruz de un yerto, no hay quien puente rayhuha. Péicha oĩvo ko ko'ẽtĩme, muchas gracias aguyje ro'e chupekuéra, Folks Latin, Michael, Néstor ha Jenny oĩháme. Ikatu ñakontrata chupekuéra 0981 65 33 31 jaguerekovéta ñaína. Pe ñane diccionario ko árape osẽta diario Extra rupive hína ha oĩ pype jahechami peẽpa peikuaa mba'e he'ise pe juru pore, juru pore, juru pore, juru pore. Mba'e la juru pore? Oĩngo ñande opaichagua pore, ajépa. Oĩ py pore, py pore. Ha juru pore, ha'éko pe beso pe ñehetũ ñame'ẽakue pe mávape ha opyta pe kolorétepe, o si no, a propósito, la mi amor he'i ndéve, ku jaikuaáva. Ha neretũ'imívo pe justo ne kamisa morotĩre oheja la ijuru pore, ajépa. Hende poréngo péva, ndaha'éi juru pore, térã ha'e avei. Bueno, mba'épa juru pore? Ág̃a upéi ro'éta peẽme. Ápe ja aguerekóma upéva upéicharamo avei. Ha diario-kuéra, ja oĩmbaitéma kuatiahaipyre, ág̃a upéi ajuhúrentema akompartíta, aguerekóta pene mba'erã ko'ã mba'e ãva upéicharamo. Ha oime jaguerekóta jeroky identidad paraguaya upéva ñane mba'éva ha cámara viajera Arroyo y Estero gotyo, productor de piña-pe, pe ha'e omba'apohápe pe ikokuetépe voi ohókuri Fernando Ortega. Bueno, ha upéi jaguerekóta umi mba'e umíva corte comercial, marandu ñemurã sapy'aiterei. Ha kay'uhápe, jueves 15 de octubre, jaguereko diario ABC, umi ajuhu, ajuhumimi ko ABC-pe osẽva peteĩ académico plantean he'i ñande ko'ápe página 53-pe, convertir la UNA, la Universidad Nacional, en universidad de investigación. Ha péa la ifalta ñandéve, ajépa, eh? La investigación, ha upéva, pe movimiento ojapo pe estudiante kuéra opavetéva ha oipota peteĩ currículum pyahu ikatúramo he'i. Entonces orreclama hikuái, pero pe typycha omopotĩ rire he'i upépe ae ha pe osẽva hína. Entonces ojapose hikuái de la universidad investigación. Ha péichante arã voíko, pero ndojejapói la investigación, pues péicha jaikemie arã, jaikemie arã jahávo investigación-pe he'i ñande. Rojuhu avei péicha rokompartise peẽme diario-pe osẽva. Ha justamente pe tema upéva rehe osẽvo, las muestras de solidaridad con los estudiantes llegan de todos lados. Péva ha'e hína pe typycha tujakue jepe, térã ipyahúva jaitypeiva'erã cuánto mba'e ky'a hendape'ỹ oĩva he'i ñandéve hikuái. Ha'ekuéra raẽ, Colegio Cristo Rey-pe Paraguaýpe ojehechauka sentáta he'i hikuái chupe oguapy hikuái ha upéi katu johoreíma hese oñomoirũ apeguáva ha oñomoirũ avei omoirũ chupekuéra tetãmbueguáva diferentes países-gui. Ha péva iporã ko mba'e kóva, entonces ou de los 17 departamento ñopytyvõ chupekuéra g̃uarã he'ívo ñandéve. Iporã péva. Rojuhu ambue kuatiahaipyrépe, otro diario-pe. Ha rokompartise avei penendive kóva ko mba'e sapy'ánte ñande ndajaikuaái oĩ porãpa, oĩ vaípa, pe ojejapóva térã mba'e opyta pende kárgope pe perrazona. Por ejemplo, chakánte peẽme. Bandera con escudos de Carlos Antonio López, upéramoma ojejapókuri, desplazó a la de Stroessner, he'i ñande, pe yvateguáva de la época de Stroessner. Omongolor, ajépa ombosa'y, pytã, morotĩ ha hovýva, pe estrella, pe mbyja, oĩ hína pe fondo azul-pe, los colores he'i ñandéve de la bandera paraguaya. Péa ha'e ojapo ha pe iguýpepa pehecha la misma estrella ndorekói fondo hugua blanco ha pe República del Paraguay he'ihápe morotĩ avei. Péa la diferencia. Pe ijykereguápe león jaguarete avuku he'i hikuái chupe, pehechápa mba'éichapa pe karai Stroessner ojapóva ikane'õvaicha pe león ikusẽ, iguypegua naikusẽi, yvategua pe huguái oguereko hakambykuápe, ha la jagua ha la jaguarete okyhyjéva, ipy'amirĩva, omoinge huguái ha odispara. Ha ñande ndaha'éi péicha, he'i ñandéve. Pehechápa pe iguypegua la huguái oĩ okápe. Presto he'i ñandéve oñorairõ hag̃uáicha ndaipóri ogueví'arã. Bueno, ko'ã mba'e oĩ hína. General Stroessner ojapo pe yvateguáva, ko'ag̃aguáva, péicha. Bueno, Heraldo, he'ise upéva historiadores avei oñomoirũ hikuái oñemoĩ hag̃ua hendape porã ko'ã mba'e. Fuerza chupekuéra péicharõ historiadores umi ambuéva avei. Aníkena jajavýtei ko'ã mba'e árape. Ha jeroky, ore karameg̃uágui roguenohẽ identidad paraguaya iñongatupy ko 22 años-pe roguerekóva. Péicha roguenohẽ pene mba'erã. Ajuhuve ko ahávo hína, pero ko'ã mba'e ãva nakompartimo'ãi gueteri, ajépa? Umi rádiope omba'apóva Puhoépe. Sapy'ánte iko'ẽmba, sapy'ánte aháta ha'u peteĩ empanadita he'i osẽ kállepe, ha péicha peteĩ conductor de radio, peteĩ locutor osẽ'imi, oñakãjoka chupe lo mitã omonda la orekomía hikuái. Inseguridad, inseguridad, péicharamo avei ko'ãva. Jahati cortemíme, corte comercial ha ñaime jeýtama Folks Latin-ndi. porãségui. Ymaite guivéma reiko che ñe'ãme che esperanzami. Mborayhu ha uhéigui amanombotáma ko'ápe ag̃uahẽvo. Tajesúra ndéve ha nde po guive che mboy'umi. He'íva nderehe los karia'ykuéra pemandu'aha rupi. Ku ñande rorýva música porãicha naimbojojahái. Che katu ha'éva káda ka'aru nderehe apensárõ. Ikatu va'erã nipo che ichugui. Añembyesarái. Azucena blanca ryakuãvu rei. Eju che azucena torohetũmi. Yvága hovýicha nde resa iporãva che tormentorã, nde rykévarã imbukumi mbyjakuéra omimbijoáva, pyhare vovénte ku nde rechaségui iñapysẽmba. Ku clavel potýicha neporãitéva repukavymírõ. Neporãitevéva el alba potýgui che esperanzami. Natañemondéna jazmín memetégui che rayhu hag̃uáicha. Aju che keguýpe azucena blanca. Che añuãmi. Yvoty nga'uhína ko che rekove aipo'o hag̃ua rojapi pype. Ne rendápe aju. Ha este día jaguereko folk latin ha oguerúva ág̃a upéi aporandúta ág̃a aháta hendapekuéra. Hérape voi he'íma ñandéve posiblemente pe icontenido. Mba'e he'ise upéva? Folklore paraguayo ha folklore de América. Eh? Upéicharamo oimérõ upéva oĩ pe irepertorio-pe ha upéi jaháta ñañemongetami hendivekuéra. Michael, Néstor, Jenny, ha ikatúva ñakontrata 0981 65 33 31 con otro tema musical, Chacho Fernández ha Bernardo Ábalos rembiapokue, Virgen querida. Virgen querida ne rovetãme ko che ajamíta purahéi. Epay querida ehendumi ko che sufrimiento ndailajavéi. Epu'ã nde. Ya pensaba nderehe por minuto y por segundo. Tuichaichaite nderayhúva quién sabe pa oime en el mundo. Che nderayhu ha nderechaségui ne róga esquina-gui nasẽvéi. Ha ne ningrata ne añaségui ku resẽmírõ ne rema'ẽi. Che nderayhu ha nderechaségui ne róga esquina-gui nasẽvéi. Ha ne ningrata ne añaségui ku resẽmírõ ne rema'ẽi. Algún día reime en otro brazo, regoza vida feliz. Nemandu'áne este fiel amante hesãi yvára ndehegui. Adiós ramo de romero, adiós che yvotykuemi. Kóva ko verso he'iéta ndéve ajedespedívo che ndehegui. Adiós ramo de romero, adiós che yvotykuemi. Kóva ko verso he'iéta ndéve ajedespedívo che ndehegui. Música tradicional paraguaya. Éxito yma guivéva ha'ekuéra upéicharamo oguerekóva ja ñaporandúne orekópa grabación pyahu ãva reheguáva hína upéicharamo. Ha ajuhu diario-pe amoñe'ẽvo pe hyepýpe defensor público ha defensora pública idía kuria kokuehe hi'ára ha águio romomaitei opavetéva péva hína pe mboriahúpe oipytyvõva ña rehegua defensores públicos. Entonces, abogada Neima, Neima George, pe g̃uarã peteĩ ha'e omyakãva ko'ã Ministerio de la Defensa Pública. Audio, opavetéva chupekuéra peteĩ maitei. Diario-pe, kuatiahaipyrépe rojuhu avei pe mbytetépe rokompartise penendive kóva nominaciones de Premio Paraná. 31 de octubre ojejapóta hína upéva, todos los canales de transmisión ojapóta. Ha kay'uhápe área guarani ha música folclórica ha mba'éva oĩ avei nominación apytépe. Ha kay'uhápe ko 22 años-pe cinco Premio Paranáma oguereko. Ha ko'ág̃a oike jey ã apytépe jahecháne mba'éichapa oho. Pero muchas gracias, aguyje imandu'a haguére ñanderehe hikuái pépe miembro del jurado umía oñerreuníva hikuái. Muchas gracias, muchas gracias. Ha Mila Aguilera con la información deportiva. Upéva mboyve che ha'e peẽme japo hag̃ua gimnasia ha mba'e aja peguatamimi arã, ani hag̃ua pene calambre, pene kane'õmbarei, pene pende rajygue umía hasypa peẽme, pene kangue, pende pende bisagra umía jeva. Ha'e peve ojapomimi la gimnasia péicha, pene pópe ajéva, pende jyvápe, pende bisagra. Pe aceitamimi péicha. Ha oimérõ oñe'ẽrrumbrapa pendei pejokapa, pejokapa péicha. Péro pejahukuévo, pejahúvo, peñenjavona, javõ de cócope, javõ de olorpe, taha'e ha'éva, ha de punta a punta pene kuã umía péicha emasajea una a uno, okorre porã hag̃ua nde ruguy, ápe ko'ã ne músculo, ejopy jopy, péicha continuado, pejahukuévo hína, ápe nde jehe voi, ápe parte por parte, epoko arã reho, parte por parte, ha iguejy nde camarógrafo mitã'i ja netie'ỹ jeýma hína, no, ha nde ahí tuja'i, ha entonces, entonces hatãháme, hatãháme guie emohu'ũ arã reho péicha. Ahecháko aína mba'épa ogueru ñande diariokuéra ha péicha nohẽmimi pe hyepy peguáva ág̃a upéi ñakomparti hag̃uáicha jepa. Ha justamente ajuhu, ajuhu pe hyepyetépe voi ahyekue'óvo peteĩ diario ha péina rohechauka peẽme. Ja'e haguéicha je'i ymángo henyhẽ pe negocio-pe pe Ciudad del Este-pe. La gente ohóva omba'ejogua paraguáyova, Brasil-gui oúva, Pero ko'ág̃a nandi vera, ivai la porte hína. Entonces, ambiente desolador en el comercio de Ciudad del Este. Ha ndaipóri rupi venta ojepoipa, 50% de los empleados upépe guáva hína ojepoi chuguikuéra. Entonces, mba'e la jajapóta he'i ñavendéna asadito mba'e he'i jajapóna cualquier cosa he'i jakaru ha ñaporomongaru arãngo ifamilia he'i. Bueno, fuerza chupekuéra ojejuhu arãko mba'éichapa ikatúta ñasẽ ko tujukuágui. Ñañandúva ñaína. Péicha avei ambue diario roguépe, kuatia roguépe jajuhu rokompartiséva penendive, kua ótro diáriope osẽva. Ha oñombyaty aníke ñanderesaráiti Mercosur Secretaría Pro tempore oje'e chupe hasta diciembre oĩta ñane retãme Mercosur. Ha upéva mba'e he'ise pya'eterei oho jeýta. Ha oĩvo ñande ratápe, ñande olla, ñane kosináme, ñambojýma va'erã ko'ág̃a ápe, moõiko oime pe lengua oficial del Mercosur, guaraní. Señora secretaria ministra, Secretaría de Política Lingüística, jajeruréma arã ko'ág̃a voi, ndapehechái ápe oikókuri, culmina con éxito la reunión de Comisión de Artes del Mercosur, Artes del Mercosur he'i ñandéve. Ha péa iporãite arã ñapropone mba'érõ peteĩ Comisión de Lenguas del Mercosur. Ajépa, ãva omarcha arã Ha ani hag̃ua oike de rellénonte con tratamiento jareko peteĩ ley de lenguas, jareko ñande constitución-pe ha jareko arã ko'ã mba'e ãva Mercosur-pe, jajerure arã ñande ág̃a jarekóre ko'ápe peteĩ propuesta ikatu hag̃uáicha Comisión de Políticas Lingüísticas del Mercosur jaguerekóvo ha osẽ ko ñande retãgui ha propuesta jey voi de lengua oficial del Mercosur oĩmbámango, hu'ũmbámango, eh, pe Parlasur-pe ko ja ojepurúma oho mbeguekatumi ha jaikémarã ko salto japómarã ko mba'e kuápe. Ha'e che ndaikuaái ko mba'épa opensa ha'ekuéra. Eh. Entonces, Secretaría de Política Lingüista Pop, Lingüística pópe oĩhína. Oĩkuri upéva mboyve Ministerio de Educación y Cultura pópe. Ko'ág̃a ohasáma. Pues son fuerza chupekuéra g̃uarã. Otro tema musical. Folk Latin. Patricio Esteche. A Lorenzo Leguizamón de rembiapokue ogueru ñandéve ko'ág̃a nde poty ne akuãnguemi. Aipo'õva'ekue nde poty, aimo'ãgui hakuáreta. Jareíma ambyasyvéta, ahecháma katu ipiru. Ndaikatuvéi rohetũ, ipirúma la ne ru'ã. Jareíma che rorrega, opa la ne mborayhu. Hetava'ekue rorrega ha ne mata yvykõi. Ndaipóri che remokõi, cheichaite nde rayhuha. Nde poty ryakuã porã, aipo'õva'ekue ahetũ. Naimo'ãiva'ekue rejuhu, otro che rekoviarã. Ko'ág̃a péina ahecha otroitéma nembojere, ha che nderayhuharégui renegáma ne ryakuã. Che añomíva che reja sin tu flor desconsolado, ne mátagui apartado sin consuelo a suspirar. Pero marave ndoikói. Areko avei saber el recuerdo de tu amor. Como mañanera flor nde potymi ryakuãngue. Muy bien, ag̃aitéma aháta añemongeta hendivekuéra Folk Latin oĩvo este día ñanendive ikatúva ñakontrata chupekuéra. Enseguida ame'ẽjeýtama peẽme 0981 65 33 31. Ha mamína ko'ápe arrasan 23.000 hectáreas de bosques cada año. Ojepete yvyramáta pe yvýpe ha upéva rupi ko'ág̃a verano-pe ñande ro'y. Ha invierno-pe dos, tres veces ipoty tajy. Tarova la naturaleza, sarambi ojapo pe yvytu, pe tormenta, pe amandáu ko pechamínte akue yma. Ha upéi limon'i, ha upéi ja naranja-ma, ko'ág̃a pomelo-chama la, ha ho'áramo vaka akã rehe, oipete pe ýpe, ojokapa ñande teja, sarambi, auto umíape vidrio, umía ojokapa, ivai la porte. Ñande causa 23.000 hectáreas ñane retãme por año ojeity yvyramáta hína. Bueno, ah, fenómeno. De, jahamína sapy'aitemi Fernando Ortega ndive y el compañero camarógrafo Dionisio Lescano, gran creativo, ndive, cámara viajera, Arroyo Estero, productor de piña, Pepete voi oĩvo hendive. Adelante Fernando, nendive che irũ. Buen día, joámante kay'uhápe pehecháva, la cámara viajera jaikuaháicha osẽ ñane retã ryepy ja'éma voi orrekorreha los 17 departamento, umi apytégui jaju péina cordillera gotyo, ha ápe lo mitã pe okaháre ajépa peteĩ compañía barrio San Antonio pe Arroyo Estero compañía-pe hína, jaju jajuhu karai guasu agricultor, trabajador, don Milciades Duarte, ichupe mba'eporandumíta ñaime peteĩ piñaty neporãvape ha'e iproducción-kuépe. Don Milciades, mba'éichapa che irũ? Iporãiterei profesor, che amigo, avy'aiterei la pejumi haguére, ore visita primero ore pueblo Arroyo y Estero-pe ha péicha ajumi haguére ore kokuépe avei. Ha che amigo, ha la a veces ko jahecha pe producto final tema pe mercado umi rupi ha mba'e pe abasto rupi, pero nunca ndajahechái la japroducihápe la kokuépe, entonces kay'uhápe la cámara viajera umíva oheka ha rojujumi ko piñaty neporã kua heta tembiapokuéma hína, profe. Heta ty'ái repykuéma oĩ hína ave profesor ha la iporãvévango ápe ore romba'apo, che nga'u amba'apo en forma natural, ndaipóri mba'evéteichagua producto químico ndaipurúi la che kokuépe hína ko'ag̃aite peve. Ha upévapa yvy porãipa hína upéva 2007 apa mba'e orrequería alguna técnica porque hi'ã che la mayoría lo mitã oipuru la producto químico umi mba'e pero kuae háicha nde ápe ndojekuaái ni peteĩ abono ni veneno resa je'e chupe naturalete reproduci. Primero ngo la emba'apo hag̃ua en forma química hepy oreko la icosto económicamente ha chéngo amba'apo che jupe g̃uarãnte ndarekói otro ingreso entonces ajevale de los productos naturales la abono natural, estiércol de vaca, de gallina, yvyra rogue, umi aprepara voi ha amba'apo ha oipytyvõ ohechaháicha mba'éicha oipytyvõ la planta-pe. Imbeguemiénte la químico oipurúramo ipya'eve, pero la natural reipuru la abono natural imbeguemie, pero ohechaka avei la ideprovechoha la planta-pe. Pero en cuanto a la producción ko mba'e natural kóva ja'eháicha ñakonsumikuaa con toda confianza y con toda seguridad jaikuaápype ndoguerekoiha mba'evéichagua veneno ja'e chupe en el producto químico. Upeichaite ha hi'ãnteko péicha la ñamba'apo, pero ha'eháicha nde imbegueve ha lo mitãngo eso ojapura pya'e oipota oĩ la producción ikatu hag̃uáicha ocomercializa, pero ñane conciencia'imi arã hoy en día ñanembohasypa la químico ha ñañeha'ã jaipurumie la productos naturales. Néi ha ko'ã piko hi'ajúta ñande Navidarã, oĩta piko la pesebre ñambojegua hag̃ua la clericomia ja'u hag̃ua hína don Milciades. Upeichaite hi'ãite arã, o sea, upeichaite Navidarã, si Dios permite jaguerekóta péa natural, péa oĩta para el 20 de diciembre umíva jahi'ajupáma hína ko'ã piña ikatúma ñacomercializa entre jaipuru la clericorã entre la ñamoĩ hag̃ua la pesebre-pe. Ja'e chupe hína campesino nde rekove, kóa la nde, kóa nde la ne aguinaldo ta hína. Upeichaite, péa la mboriahu campesino aguinaldo hína. Ajépa nde ha kóa piko mba'e tiempo reñotỹ, agosto-pe, mba'e tiempo-pe, septiembre-pe reñotỹ hína. No, péa el año pasado oñeñotỹ. Péa ko. Anual piko producción kóa. Anual, pero nde reñotỹ ha la eñatende porã hese un año haguépe ipoty nde la ne piña. Ha péa che añotỹkuri el año pasado mayo-pe. Mayo-pe, kokuehe mayo-pe un año ma hína. Porque ko'ág̃a oñepyrũ oproduci. Ko'ág̃a oñepyrũ oproduci mbegueve porque ha'e natural. Ha péa opa ha upéi remoĩ jeýva otra medida piko. No, péango profesor ho hi'a rire errecorta ha osẽ peteĩ broto. Osẽ jey péinte otro broto. Okontinua. Okontinua. Iporãite ha kóa piko heta tiempo-pa nde jededika upe ñañemantene piko hese ikatu ñambostudia ñane familia ja'e chupe ko'ã producción-kue rehe don Milciades. Y si ha la ejapóramo la para en forma ha'eháicha nde la tuichami rejapóramo ha eñatende porãramo hese ningo che amigo nde ayuda ahí peteĩ alcancía igasto heta emba'apo heta pero al año ome'ẽ ndetei plata juntomi ikatu hag̃uáicha rejevale hese. Iporãite ndaha'éi ko año ahecha ne rembiapo oĩ avei la autoconsumo ja'e chupe ipa'ũme la ñamba'evendemi va'erã pero la autoconsumo kuéra ahecha tomate ha mba'e reguereko ahí avati otro henda gotyo umi ha mba'e otro día jahechaukapáta ág̃a don Milciades opa mba'e peñotỹ. Sí, opa mba'e che especialmente che la che lema hína profesor la ãicha mba'e ndajoguaséi ni ndaha'éi ndavendesa ndajoguaséi nde capaz la ereko la yvymi eproduci aguereko hína la mandi'omi amo oĩ la kumanda jety ha pépe oĩ michĩmi tomate ha locote péva para consumo familiar. Ñane kyre'ỹ ha la ñane kyre'ỹ ha la ñande retia'érõ nañandevare'amo'ãi la campaña, depende ñande rehe. Especialmente che amigo, gracias a Dios la arroyo y estero pero ne kyre'ỹmi hepu'ã voimi nandevare'amo'ãi. Muchas gracias, don Milciades, rovy'aite che amigo ko nde kokue akãme reñangareko hague ore rehe ajépa ha amba'éko ko mi productor ja'e chupe térã katu umi gestores culturales mante oikuaa pe ivállepe. Profesor Felipe Miranda oreguerúkuri ko'ápe ha este profesor michĩmína ayula ejumi ame'ẽse nde aguyje en público cámara ñaime kokuépe así es que ani epena la nde ao remendado mba'e hína ajépa este michĩmi muchas gracias profesor porque amba'éngo iporã jahechauka la producto oñepyrũhápe ojejapo porque ja'ehaguéicha angete don Milciades ndi a veces pe opa rire pe abasto pe mba'éntema jahecha ko'ã mba'e. Che aguyje katu ndéve Fernando, nde avei peju haguére remomorã hag̃uáicha ko ára porãitépe ore táva Arroyo y Estero hína tuicha Mboy kilómetro hápe ñaime mba'e porãhápe compañía hína kóa? Ome'ã 10 mba'e? No, mokõipa. 12. Mokõipa pérupi, pérupi, pérupi. No ombotavyséi. Pero, pero mba'e porã jejehechauka porque jahecha maína ipotykurupa he'i hi'akurúmi hína péicha porque kóa ja'okakuaa dentro de un mes rasami por lo menos ja'útama la piña aju hína ápe. Ha upéva la jajapóta aje'i jaha ýre kuri japesca hag̃uáicha nañanohẽi mba'eve. Ápe jaju ha japeskáta misiáre, profesor. Piña ajúre. Piña ajúre, jahecha ikatu osẽ ñandéve avei. Aguyje mbo'ehára ndéve. Aguyje peẽme katu peju haguére. Ãva ha'e karaikuéra péicha ñanemoirũ rupi ko'ã gente-pe distinta comunidad ja'eháicha 17 departamento-pe jajapo ko'ãichagua tembiapo ikatu hag̃uáicha oikuaami ñande rapichakuéra ohecháva ka'ayhápe mba'éichapa oproduci tapichakuéra cada uno ivállepe itávape avei. Con la cámara de Dionisio Lescano ha'e ta'anga ñeguenohẽ pe imagen oguenohẽ ñandéve hína ápe ha ñe'ẽngatúpe Fernando Ramón Ortega iporamo marandu Sistema Nacional de Televisión ka'ayhápe jahecháva oñondivekuéra. Este día jueves 15, ñane diccionario número 7, osẽta ha pype, jurupore, mba'e la jurupore colorete pio, térã mba'e hína, beso, jurupore ha'e pe ñande ja'éva, osẽa ñande jurúgui, péva ore rombyaty va'ekue, amo Misiones gotyo rombyaty. Nde eréa ha ore ojapo peteĩ efecto negativo pe mávare, umi juru jurumy'ỹi chismoso, chismosa, jagua, bueno, umi mba'e umía. Bueno, péva ha'e la juru pore he'i ñande ndaha'éi pe ne rembe pore opyta pe colorete camisare ha mba'éva. Péante rokompletasévo ko mba'e kóva. Folk Latin. Michael Recalde oĩ teclado-pe. Buen día chupe g̃uarã. Ha upéi katu Néstor Reyes, maitei ndéve, ndorohupytýi. El hombre de goma, upéicha ojapóta og̃uahẽ hag̃ua ne rendápe. Sí. Buen día, Jenny Olmedo. Muy buenos días, profesor, ¿cómo le va? Iporãnte, ha nde? Iporãnte avei. Ha ajaserta piko ndaha'éi upéicha pe pende réra Folklore de América? Upeichaite mbo'ehára es un, una mezcla de folklore y música latinoamericana, por eso folk latin. Excelente. Ha mboy tiempo-ma péicha pe téra upéva peguereko mboy ára? Estamos iniciando con el grupo, un grupo joven de la mano de SLM Producciones. Y gracias a Dios nos va muy bien, estamos empezando como le digo y esperamos que sea al agrado de todo, todo el público. Ha disco? Estamos preparando para fin de año, para diciembre, si Dios permite. Una colección, pues, de todos los temas folclóricos de América. Una colección ya, una mezcla de música paraguaya, música argentina, chamamé, también un poco de cumbia, una mezcla de todo. Péa ko térã ko'ápe. Pero nde ja repurahéima ha regrabáma voi kuri música paraguaya, ajépa? Sí, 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 yo tengo Ha pe ya material jahecha volumen 2 he'ívo ñande Jenny Olmedo, Mi norteñita Juky. Asimismo, este disco fue lanzado de la mano Cerro Corá, hace el año pasado justamente. Y ahora, gracias a Dios, está siguiendo nuevamente Cerro Corá ayudando para poder lanzar el siguiente material discográfico con el grupo Folk Latin. Muy bien. Upéicharamo pene contratávo hikuái en cualquier departamento ñane retãme térã tetã ambue, mba'e númerope ikatu celular-pe pene renói. Asimismo, es el 0981 653331 con SLM Producciones. Muy bien. También quiero aprovechar un ratito para enviar un saludo a la familia Amarilla, al señor Antonio, a la señorita Wendy. Un beso para ellos que estarán mirando también. Che aporanduse teĩ mba'e. Máiko amo mitãkuña kue oguapy amoite hína. Ella es mi hermana, Sandra, la licenciada Sandra Olmedo Riquelme, que están presentes. Un beso para ella y muchísimas gracias por el aguante que con el grupo nos está apoyando también. No, una cosa es un beso para ella. Péa he'ise toho pe ñehetũ chupe g̃uarã. Iporãve arã ha'e oúramo ñehetũme. Marta Yumi, ápe, te reimehái, peichaite reimeháicha. Sandra. Sandra, ikatu hag̃uáicha, aikuaase mba'e rádiopepa oĩ. Está en la radio La Voz de la Policía, también está en Monumental y también está en Canal 13. Eju, eju, che ndaikuaavéi ndehegui mba'eve, mba'épa rejapo. Muy buenos días. Epykamína che sapy'aitemínte, señor productor. Mba'éicha ikombo'ehára tapicha. Mba'éicha ikombo'ehára tapichakuéra omañáva ta'angambyry Canal 9, aguyjetaite chupekuéra g̃uarã ha péicha ndeko che aju hína amoirũmívo che che pehẽnguépe Canal 9-pe ha néi ko'ág̃a katu cheguenohẽma avei hína ta'angambyrýpe. Reime rádiope ha télepe. Canal 13-pe amba'apo avei hína. Mba'éicha héra nde rembiapo Canal Sin 13? Límites Musicales tenemos un programa que se está emitiendo los domingos a partir de las 7 de la Rejapo mañana. guaraníme ha castellano-pe térã Upéicha. castellano-pente. Ha rombojopara imi hína. Upéicha hína oĩ tapicha oikũmbyvéva guarani ha upéicharõ oĩ tapicha avei hína karai ñe'ẽme nde. Ha rádiope? Ha ko'ag̃aite hína ro rombotove hína upéva. Ág̃a katu rohovéta hína ta'angambyry rupi hína. Ha aipota avei hína reime orendive mbo'ehára ta'angambyrýme oĩ peteĩ jopoi'imi ore ñe'ẽmbytetei peẽme g̃uarã. Muchas gracias. Upéva rehe, muchas gracias por tu presencia reime haguére orendive, aguyje. Suerte, po'áne. Gracias. Aníke remboykéti pe guarani. Avei. Eh? Cháke oĩ napytu'ũme ne rembépe ha ne korasõme. Upéicha mbo'ehára. Gracias. Suerte. Po'a ndéve g̃uarã upéicharamo. Gracias. Muchas gracias. Otro tema musical, ambue Otro purahéi. tema. Mba'e jaguerekóta ko'ág̃a? Tenemos Mi Norteñita Juky, es el material anterior y espero que sea al agrado de todos los televidentes. Aguyje ndéve upéicharamo. Folk Latin, Michael Neston, Jenny ikatúva ñakontrata chupekuéra 0981 65 33 31. Pablo Tomás Argüello, Aníbal Rivero rembiapokue, Mi Norteñita Juky. Yo te conocí allá en el norte donde reina el mborayhu. Cuando me enseñaste con ternura a. Muchas gracias, Aguyje Folk Latin, peimehaguére ko árape orendive. Michael Recalde, Néstor Reyes ha Johnny, Jenny Olmedo. 0981 pe ikatu pekontrata 65 33 31. Aguyje peẽme. Ha este día jueves, tomo 6, ñane diccionario diario extra rupive, tomo 6. Ñañeha'ãtango osẽ 12, 12 tomo en total. Ko año kóvape guaraní castellano. Trabajo de investigación rojapo del guaraní paraguayo, rombyatýpe campaña opaite henda rupi ha ijapaite pype upe peẽ peje'akue oréve, chéve, ha mba'e, oĩ pype upéicharamo. Este día osẽta pe número 6, ikatúnte pejerure pene canillita-pe, pe distribuidor-pe ha ogueraháta peẽme. Ha este día jueves ko'ẽrõ viernes, ñande bolero para los enamorados oñondivemi el especial de Kay'uhápe. Néi, apeve, la mañana de cada día opytáma penendive castellano ñe'ẽme ha ñande katu jajojuhu jeýta ko'ẽramo upéicharõ las 4:30 en punto. Ta'upéicha, aguyje.